¿Sabéis que el Honda Civic Type R EK9 fue el primer Type R en llevar ese distintivo fuera del NSX? Este pequeño gigante con su motor V16B con 185 caballos fue una auténtica revolución, estableciendo el estándar para los hatchback de alto rendimiento. Lo curioso es que no era solo rápido, era puro control y precisión, diseñado para los más puristas del asfalto. Esta camiseta es un tributo a ese legado, a todos los que entienden que un EK9 no es un coche cualquiera, es un estilo de vida. Sígueme para más historias y saber todas las novedades que vamos trayendo a la web.